Terima kasih Amang dan Inang. Kami bisa meraih cita-cita karena bantuan Amang dan Inang. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai.
Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Songon koreksi pinamotohot tuhita anon duksiduk titing masuk makor Naomi. Mau lihat ya? Horas madihita salhuna. Adorak sotapuka parmigota parjulu mahita martangiang nahohom di bekas taruhatabe martangiang mahita.
Amin. Tapuji matuhata marhite-hite bukwede nomor 10 sada, ayat sada sahatu tolu. Anon di payat napatuluhon rap hita jongjong. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia, na tungo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon dohatani Tuhan Jehovah, manang ise na mamelehon hamuliateon, ido na pasangap au. Dalam dalan, asa hupatuduhot tu ibana hatuaon ni debata. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, jala para si roha, hupa serep hami rohanami di jolom jalahu pangido hami tuho, sailehon asini roham manggogi rohanami, jala sodangi rohanami marhite-hite todim, asalam hutingkal ho kami nasa dosa nami, jala hutangion hami hatam nabadiai, cai payan mahatam di bagasar rohanami, asa marparwe
nadenggan dihami, upangido hami saluhut nai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pati ni debata di minggu tasadarion, dienet dosian patik perjulu satu patik persapuluhon. Sengonom madido. Patik perjulu. Audo Jahova debatam, ninna debatata. Dan jadi marakup, au wahenommu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manang ahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon, ro na di bagasan aek na di toru ni tano, yang gotunggabe si sobaon manak siuluan, patik patuluhon. Dang jadi dohonon guar ni debata, yang gosoture dalanna, ay hona uhum dosokot akan na marsineang di guarna, patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onom ari maula hamu nasa siulon muna, alayang guari papituhoni, ari paradianan ni Jahova de batam doi, dang jadi ho mangula angko dinasadari, manang anak mupe manang borum, manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan halak pe namagibati hutam. Ai dina orom ari do di top paribata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradia doi mana diari papituhoni. Dibaheni do ubay na di pasu-pasu debata Jehova.
ari pada diranai jaladi parbadiai. Patik palimahon. Iko pasanga pemudo natorasmu, asa martua ho, jalaliling mangolu di tano na nilehon ni Jehovah di batam diho. Patik paunopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unak ho mangalakup, patik pawaluhon, unak ho manako, patik pasiahon, unako olo makatidakon hatana sotutu, maralohon donga jolma, patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham donga saripen ni donganmu, manang naposon na bawa, manang naposon na boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu, ido sahatna. Atong rak mangidugogo mahita siat Tuhan debata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahor bartu patik mi. Amen. Tato poti bando satta tuado pandi debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanahi na di banua gijang, hodo na patupahon hasesan ni dosa dihami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham, saya sima roham dihami, akan namngarsak ko dosa nami, saya sahafi matu wagasar rohan nami hasesan ni dosa nami i, lehom matu hami todim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhapo seaun, laom bangkotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho, gabi pelian na mangolu, jalan na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Tabigema hata baga-baga taringot tu hasisaan ni dosa. Roma hamu tu au asa mangulu to dimuna ninna Tuhan Jehova. Tungrara songor dosa muna songon abit bunga dadap potardo bahainoku songon itak. Naperara songon abit hasukba gabe songon hapas domuse. Hasangapom madi debatana digijang. Amin. Tabigema hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion imana dienet sian Matius 10 alu ayat 15 sahatu 20 margati soring mahita majasa anno dia napapudi rap hita majaha. Alai molo mardosa dongami topot jala ajari ma ibana holan hamupa dua molo ditangihon ho dapat hodo ibana gabe dongamu muse. Alayang gusto ditangihon ho harahon manuman mustada manang kuwa asahin na tidak konon dan manang ulu halak nasa. Alai molo so ditangihon nang nasida pawo matu sahuriai molo so ditangihon nang huriai etong ma ibana songon parbegu jala si jalobeo. Ulo nang tokon Tuhan nasa nadi tanokon hot may tarihot nang di Banua Gijang jala nasa na pinaluon nadi tanokon taut may maluan nang di Banua Gijang. Akub ni hudok madihamu molo mardos ni roha manang dua sian hamu di tanoon tu mamiyakon manang hata dia pe jalon muna doi sian damang na di Banua Gijangi ayat 20 rapita majaha ayanggo pungudua manang tolu halape makite guarhu sai dongan aku do nasida ima sahatna martua do akana tumangion hatani debata jala nau piopsa amin.
Tuhan kai asmara Nikodimon dalam membalas diri Numarani hasonagon disurgui unang adong ng dosado na soparjaparbisi Mulo tayo dadungana nasa'y marumil potong unang pasok mo sa suso pag-uurupi ato ungarani hasonagon disurgui unang adong ng dosado na soparjaparbisi Taha tidak ko mahapor siyaw tay, songon na hina tidak kon ni dongata sa hapor siyaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au por siya di debata Jahoba, ido ama pargugo na suatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au por siya di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi siya ton di parbadia andorang suhabuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati tarpazal do ibana di hao pinor silang na tua-tua na turu dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manai tusurgo lau hudut siya ni debata Jahoba amanai pargogo na suhatu dosani disima ibana pay mamulak sugo tutanoon mangu ihalak na mangulu dohot na mate. Au porsia dito di porbadia jala adoksa da huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot di hasisani dosa dohot di haitai na madok ulak mangulu sugo daging ni halak naung mate dohot di hangoluan na suara suda. Amin.
Horas madihita salutna amanginang. Ujahama titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 10 September 2020 tolu. Partangyangan Wik, Rabu 10 tolu September 2020 tolu, pukul 10 siawip. Sada Wik Duren Sawit, di bagas ni keluarga Nyonya Besi Anturi, Sintua Dupik Borus Manjuntak, Jalan Taruna nomor 50, RT 2, RW 4, Pondok Bambu, di samping SMU 61. Wik Rawamangun 1, di bagas ni keluarga John Lennon Tambunan, Boru Nainggolan, Jalan Balai Pustaka Tolu nomor 10 Sia Rawamangun. Wik Kelapa Gading, di bagas ni keluarga Robinson Sebagariang, Rina Boru Huta Barat, Jalan Gading Elok Utara 2, FE Sada nomor 12 Kelapa Gading. Wik Gangkana, di bagas ni keluarga Nyonya Tobing Boru Hutapea, Gangkana RT
8 RW 15 Gangkana, Pisangan Timur. Kamis 14 September 2020 pukul 10 siang sada wik penggilingan dibagas ni keluarga Robert Tampu Bolon, Deltria Natalia Boru Situmorang, Jalan Davalia Sada Blok DO4 Saplonom The Royal Residence Pulau Gebang Cakung. 2. Wik balap sepeda dibagas ni keluarga Nyonya Sinambela Boru Nababan, Jalan Kayu Jati 5, RT 10 Sia, RW 5 nomor 12 Rawamangun. 3. Wik Utan Kayu, Kayu Manis dibagas ni keluarga Nyonya Sihombing Boru Siregar, Jalan Keramat Asem nomor Sada Utan Kayu. Cuti tahunan Pandita Resort Mamuka tanggal 10 sampai tanggal 26 September 2020. Pandita Resort Pendeta Banner Sebrian MTH Madaraton cuti tahunan. Saleleng cuti aka pelayanan di HGBP Resort Rawamangun dikoordinasikan Pandita Fungsional Rap Dohot Parhalado. Bulan Diakonia. Bulan September 2020, 5 bulan Diakonia HKBP Rawamangun. Bulan Diakonia nungata mulai na di hari Minggu 3 September 2020, jala Minggu 24 September 2020, 5 panutupan bulan Diakonia. Amplop bulan Diakonia di parade doganu permingguan di bulan September 2020, jala tapasahat ma marhite kantong pelayan violet manang boy tata transfer tu rekening huria HKBP Rawamangun Bank Mandiri nomor 006 00 92 70 45 96. Selamat menyambut bulan Diakonia HKBP Rawamangun tahun 2023. Tuhan tama nama masuk-masuk. Kunjungan rohani. Minggu Sadarion 10 September 2020 di permingguan pukul 10 Rodo Paduan Suara Feni Gaut HKBP Resort Taman Mini mengebati huriata jala patubekehon ede puji-pujian marhitekor mulai ate matu nasida anggiat ma ende puji-pujian na binuan nasida gambe jamita na ubegesa jala bahen sangap di goarna. Pembekalan BPH SPH CHKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Hari Jumat sahat Sabtu 15 September 2020. Maringanan di Kinasih Resort dan Komprens Jalan Raya Sukabumi kilometer 17 Caringin Bogor dipatu pado pembekalan Badan Pengurus Harian BPH SPH Distrik 8 DKI Jakarta. Ketua SPH, Sekretaris, Dohot Bendahara BPH SPH HKBP Rawamangun Pasidohot do di pembekalani. Pemeriksaan kesehatan lansia. Kamis 21 September 2020 pukul siawib maringanan di ruang Timoteus Lukas Seksi Kesehatan HKBP Rawamangun patupa pemeriksaan kesehatan lansia syarat dohot hatotuan boy madijaha di Harotas Titing. Ibadah Pertangyangan Lansia Distrik. Senin 18 September 2020 pukul sia 30 maringanan di Aula HKBP Resort Jatiwaringin dipatu pada ibadah Pertangyangan Triwulan Lansia CHKBP Distrik 8 Jakarta. Seksi Lansia HKBP Rawamangun diundang asa madohoti pertangyangani. Malam Keakraban Naposo. Sabtu 7 Oktober 2020 maringanan di Hotel Grand Valor Cikarang. Seksi Sending Dewan Marturia HKBP Rawamangun patupa malam Keakraban Naposo Sending doho syarat sada peserta borua minimal umur 20 tahun. 2. Peserta bawah minimal umur 21 tahun. Tolu dang headope marbagas. 4. Naung makatidakon haporseaon.
Informasi dohot pendaftaran Boima menghubungi WA nomor HP 081 29 76 5693. Ruas Parguru Minggu Sadarion di Jalur Riatado Gabe Ruas Parguru Ima Mutiara Menak Boru Simanjuntak Rap Dohot Sahalak Yanak Penasida. Alamat Jalan Multikarya Sada nomor 22 RT 07 RW 09 Utan Kayu Utara Jakarta Timur. Wik Utan Kayu Kayu Manis. Penerimaan soundman. Gereja membutuhkan sahalak pegawai soundman lahu mengaradoti sound system di gereja ta. Syarat Boima dijaha dia rotas titing manang web HKBP Ramangun. Lamaran di pasahat matu kantor sekretariat ni Huriata sian tanggal 10 sada sahat tu tanggal 30 September 2020 tolu. Titing naing merbagas, titing parjolo, naing manjolo pasu-pasu perbagason ma, Kevin Mateus Hasudungan Sinurat, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Cipinang, anaknya Amata Lusten Sinurat nahinan, tubuh ni Inata Farida Hot Mauli Borsaragi, Dohot Orwana, Maria Angelta Lovenia Boris Banjuntak, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Kampung Ambon, boru ni Amata Situa Sultan Halomoan Siman Juntak, tubuh ni Inata Marta Agustina Farida Borusiahaan. Pamasu-masuon hari Kamis 20 September 2020 tolu pukul 8.30 WIB di gereja HKBP Rawamangun. Titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma. Pritz Paris Junior Hutapea. Ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Kelapa Gading. Anak ni Amata Hotman Paris Hutapea. Tubuh ni Inata Augustiane SD Boru Marbun. Dohot Orwana. Giovanni Sutanto Boru Marbun. Ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Kelapa Gading, borunya Amata Cencing Leng, tubuh ni Inata Siska Agustina Sutanto. Pamasu-masuon hari Sabtu, 10 September 2020 pukul 8 WIB di gereja HKBP Rawamangun. Tuhatama nama masu-masu Parsaripeon Nasida, gabi Parsaripeon Nadenggan di tonga-tongata Tarlumobi di Joloni Tuhata. Nah, modding. Nah, di hari Selasa 5 September 2020 tolu, nunga jumulo modding sahala ama Iwan Agus Sitorus, umur 50 tahun. Hina baluhon ni Inata Rismauli Boru Simanjuntak. Alamat Jalan Kayu Jati 5 RT 2 RW 5 nomor 21 Rawamangun. Wik balap sepeda tu udean hari Kamis 7 September 2020 di TPU Menteng Pulo. 2. Nah di hari Kamis 7 September 2020 nunga jumolo moding sahalak ina Rita Torang Boru Sibarani umur 86 tahun. Dinading ni Amata Suha mangata Simorang Tirnahinan. Alamat Jalan Daksinapati Barat Sada nomor 3 Rawamangun. Wik Rawamangun Sada tu udean hari Sabtu 9 September 2020 di TPU Menteng Pulo. Sabtu 9 September 2020 nunga marujung ngolu sada ama Anton Pangihutan Manurung umur 56 tahun. Inabaluhon ni Inata Anna Bursamosir. Alamat Villa Al-Amro nomor 3 Kelurahan Jati Cempaka Pondok Gede Wik Pulau Mas Kampung Baru. Rumah duka di Uki. Tuhatama na mga lehon gogo dohot pangapulion di keluarga namar si taunoni. Calon sintua HKBP Rawamangun. Minggu Sadarion 10 September 2020 di Jalo Huriata do pitu halak calon sintua dohot sada sintua HKBP Rawamangun. Jala pata dohonot tom manasida di parmingguan pikul 10-on. Aka gohar ni calon sintua dohot sintuai ima. Kabil Roma Hamutu Jolo. Malon
Malon Simangunsong Erni Boru Simamora Sianwik Cipinang. 2. Kartika Mirawati Boru Gultom Bernardo Batubara Sianwik Cipinang. 3. Herianto Sinaga Nofrita Boru Pangaribuan Sianwik Rawamangun Tegalan. 4. Jeffrey Wilson Sitorus Lydia Suma Boru Girsang Sianwik Rawamangun Tolu. 5. Manosor Siregar Rotua Teresia Boru Sumbolon Sianwik Kampung Pertanian. 6. Manaik Tua Sibagariang Kiti Boruta Barat Sianwik Pisangan Gading Raya. 7. Rosdiana Boru Panjaitan Saud Damanik Sianwik Dangkana. 8. Situa Firdaus Subrian Christine Sujana Boru Nababan Sianwik Rawasari Cempaka Putih. Amang inang patadahon amu mamuse dirimuna. Shalom. Tamaro dohonota madok muliate perjolo tu tuhata perding basai di siala namangiri krita bui marpungu di son lau mamuji pasangap guarni tuhatai. Menghormati hami amang padita resort amang banner suburian. Menghormati hami amang inang pendeta fungsional. Menghormati hami sude amang inang perhalado. Song-songoni nau halongoi hami amang inang na hadir sadarion song-songoni na live streaming di ingan na nabi. Amang inang jong-jong hami di son songon dapat dahod diri sebagai calo situa. Ima songon ausad diri na marguar malon simangonsong boru ni rajai boru simamora. Tolu dana di hami dua bawa sada boru. Hami Sianwik Cipinang. Alamat nami di Jalan Raya Bekasi Timur nomor 40 Cipinang. Songon naung nitik konaking jongjong hami sekaligus ma amang inang mangido pangurupion asa buak kamu hami di tangyangmu asang giat hami boy mangihuton pembelajaran dohot bimbingan sian sude pendeta dohot parhalado asa boy hami gabe bohal nami anon lau melayani di Huriat Taut Tarlumobi secara khusus di Wek Cipinang. Songoni mana boy songon perkenalan singkat sian hami nah orang lebih mengido maaf hami. Mau lihat Horas. Shalom Mamang Inang, Horas. Perkenalkan nama saya Kartika Mirawati. Saya menikah dengan Bernardo Batubara dan memiliki 2 orang anak, Sultan dan Rulif. Saya berasal dari Wik Cipinang dengan alamat Jalan Sodong Utara 3 nomor 54. Mohon doa dan dukungan dari para jemaat semua, Amang Inang semua, agar kami dapat dimampukan dan diberi kelancaran dalam mengikuti pembekalan calon sintua. Demikian dari saya, terima kasih, Tuhan berkati. Shalom semuanya. Perkenalkan nama saya Herianto Raja Ecep Sinaga, mengalap boru rajai, boru pangaribuan. Sudah memiliki 2 anak, 1 perempuan dan 1 laki-laki. Kami tinggal di Jalan Pemuda 1, Lewik, Rawamangun Tegalan. Kami di sini memohon kepada Amang Inang yang hadir pada saat ini, termasuk Parhaladu Dot Pandita, untuk membimbing kami dalam belajar untuk menjadi calon setia. Terima kasih. Shalom. Horas dihita salutna. Kami calon situa sian Wek Rawamangun 3, Goarnami Jeffrey Wilson Sitorus, Ina Bardijabu, Boru Girsang. 2 dagdana di hami, 2 dagdana nami, sada bawa, sada boru. Posdo rohanami, dukungan
marsidongan tangian sian hita sude anggiat baik dan lancar kami mayuton parhiajaran dot bimbingan sian pandeta dot parhalado maleate. Shalom. Shalom. Jadi muluau sian calon sintua sian wik pertanian. Walap boru nirajai boru sibulun. Di bahasa-bahasa tuata do tuhami saya dadak nak bawa. Jadi mulu kami tinggal di jalan pertanian utara nomor 4. Jadi magidugo mas tuhami terlumu bitu ka paraladu do ka padita. Ajar-ajari kami asabui sudi ka pembelajaran di kami bui denggan jala tulus asabui kami sugut bui lancar menjadi calon sintua tersongonima na bui pasahat mulai hati gudang mak. Shalom. Horas madihita saluhutna dihamu amanami ina nami nau parsangapi hami jemaat HKBP Rawamangun patadahu kamadiri nami manek tua si bagariang nahwalapami boru nirajai kiti boru huta barat di basa-basa tuhatta dua dana di hami sada bawah sada boru hami sian calon sintua sian nuik gading raya uik pisangan mangido hami tuhamu amang inang nang tu amang terlumobi amang pandita resort dohot amang pendeta fungsional inang nang tu akasitua nami saluhutna asa buan hamu hami ditangyang muna asa boy hulahok kami marguru di bagasan perguruan asa boy melayani hami di HKBP Rawamangunon moliate mak imam partina dan nami tuhamuna amang inang moliate. Salam amang dan inang semua juga buat Naposo dan remaja yang hadir saat ini. Saya juga memperkenalkan diri. Goarhu Rosdiana Panjaitan, nama ngalap au Saud Manik. Tuhan memberikan kami harta yang sangat berharga 3 dak danak bawa. Jala kami tinggal di Wek Gangkana, jadi calon sintua dari Wek Gangkana. Mohon doa dan dukungan dari semua amang inang agar kami dimampukan dan bisa belajar selama kurang lebih 1 tahun kurang lebih mungkin ya. Mohon doa dan dukungan dari semua jemaat HKBP Rawamangun agar kami mampu melayani di gereja kita ini. Mau lihat. Shalom. Damang dainang hanggi nahuaholangi hami. Songon perkenalan sian hami memang rap dohot calon situa ipatad dahon. Ima Guarhu Firdaus Siburian, Pardijabu Kristin Suzana Boru Nababan, di Palume Hoddo Tuhami 2 dak dana sadabawa doh sadaboru, jala pelayanan nami di Wik Rawasari Cempaka Putih. Songon suku-suku mungkin amang dainang ngasih tua di tabal Hommahami tanggal 6 September 2020 di HKBP Maranatha Rawalubu. Ala sidung di Tabalhon, lau tugas tu Kalimantan Tengah, Imatu Sampit. Jadi laus dang melayani BHM di HKBP Rawalubu. Mau lihat tema dohonon nami tu amang padita uluan, amang pendeta Baner Siburian, dohot amang inang pendeta fungsional, dohot amang inang situa dongan parhalado namang alehon kesempatan, lau kembali melayani di HKBP Tarlumobi HKBP Rawamangun. Sudah laho melayani kami di ruas nih HKBP Rawamangun, Tarlumobi di ruas Wik Rawasari Cempaka Putih. Songon ni majo sian kami amang inang haanggi songon panadayon siak kami. Saya Tuhan nama masuk hita saluhutna mau lihat horas. Ya, mau lihat amang inang hudul maamuna.
Tauduti mamuse. Pelean dot akka udut ni buah-buah tajahama di arotas titing nang pinarade ni huriata di pasu-pasu debatama akka barita masa dohot ulaon akka si patu pota bahen sangap di guarna songonima titing di huriata minggu sadarion maluyate.
de hatanai idosipio pona rodia jalnai idosipio pona rodia jalnai. Sida ivanolong sude rohana ginang mana nang didongan nape paido manas nasas kasida sai tongkong Matik na isito, asa tumiparoras, matik na isito. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramuti akatiate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita saluhutna amang inang sudehita na pungudi ngananon. Selamat hari Minggu. Tarlu mobi dongan nami, dongan sahuria naro sian HKBP Taman Mini, jala tung marlopi gadda matutu silasni rohata di parsaoran manugoton. Naro dongata mabuan ede puji-pujian di parsaoran nauli, jala tarlu mobi diaka amanami inanami nagabe calon situa di tonga-tonga ni huriata, di HKBP Rawamangunon. Jala uli situtu parsaorata di Manogoton, sayang giat ma di tupahi debata di akaharosuon, tutik-tiki na mangihut. Tarlu mo bihuidahami PS gabungan nasian Taman Mini, poso-poso do peate. Basongon na sinyo pamuna na so. Nung nama itu aduh hamu? Udok naposo senyum-senyum pamu. Naposo do pekan, deba. Abit. Oido. Ada naposo, ada yang sudah menikah. Oh. Batoy ma. Orang lansia. Baik ma. Hurip pudo na salat capon inong lansia pedang. Akanaposo, isopya kanaposo, isa bulapya ka single duwi na marbasyo na botaryo na pulawerang berek kamu nai. Surgo na makalas ni. Na tuson maberek kamu dohot tupu di akanaposo. Tuson unang. Itu sudah apa namanya, ya surgo nama tugijang nama ahana, kalas na gitu ya. Anon parsauran na dinggan na uli, boyan no tatorucon. Di Lasni Rohata, di Manogoton, Tarlumobi, di Lehot Tuhata, Hatana Tuhita, Nalaho si Hanguluhonota, Ima, sian buku ni Panurirang Hesekiel bidu tolu ayat pitu saha rodi 10 sada. Sosoan nami tuhita kamanginang dang marnaloja hami manosoi molorotu parmingguan di boa bibelna. Asa tadahi tanamar minggu doho ruas ni huria na porsea na say masih hol tuhata ni debata. Akan natumua boy mabuah bibel na ubalga surakna na poso boy de buah bibel na una kolan handphone ala di handphone di sido hata gabus di sido dia segala macam unang mata padomu hata ni debata tu si.
kitab suci do nadong dan adong handphone suci ate. Tado do di sipata marwea udah di mana OTW inna HP otahe do sude. Jadi alani dang marnalo jahami manosoi. Tabua baby belta siganu marminggu hita asabui lam marsiajar manggarisi tasurati dohot dia lana kana masa tarlumobi ala akasuduk na tumuaon ga biasa sai siti ruok kamu amanginang. Siti ruok kamu pung diaka pahopumuna do yana komuna na po soate. Tapai hutihut mahatani debata songonom madidok Hesekiel 33 ayat 7-10 sada. Ia ho ale anak ni jolma nung ngahupabakit ho bahen parjaga di pinopar ni Israel. Ya adong hata nanggosada di bege ho siapa mangaku. Ikon si pasingot tonom mudo itu nasida sianau. Muluau madok tu halak parjahat. Ikon mati do ho ale parjahat. Hape dang marbuah-buah ho palubah halak parjahati tumudal ho dalan nainian. Mate dunia parjahati di bagasak kajahatonna. Alai anggo mudarna siat tangammu do tungguoku. Alai anggo di palubah do halak parjahati itu mudal hodalan nainian asamulak sianinian. Hapedang oloy bana mulat tumadikot dalan nai. Mate di bagasan hajahaton nama ibana. Alai anggo ho malua do hosam di baheko. Di baheni ho ale anak ni jolma. Dok matu pinopar ni Israel. Ia hata-hata muna songonodo. Mulunaung manginona pangalosyon nami dohot dosa nami tuhami. Pola tung madate hami binahen ni. Behama pabahen na mangulu do pehami. Dok matu nasida. Songo sitong na manguluaw. Ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomo dorohaku midahamatean ni halak parjahati. Soikom midahamumulak ni parjahati tumadikot dalan nainian asa mangolu ibana. Atong say mula mahamu tumadikot dalam muna akan najahati. Buasa tung tagonam mate hamu ali pinopar ni Israel. Ido ianggo sahatna. Sudi nahita ruas ni huria na dihaholongi Tuhan Yesus tung macay ulido laho parwahonota dua turpuk epistel dohot evangelium dinalaho pataruhok kita gabesongon ruas ni huria na mangulu na makanguluhon pajawon doho pamiliton ni debata di tonga-tonga ni ngolutta. Molo di jow jala dipilit takat situtudo di do Tuhan Yesus audo na mamilit tamu. Dak kamu na mamili tau. Jala molo dipilih debata hita berarti laos marlapatam ma nagabedongan saulaon na do hita. Dinalaho pa sauton haluaon dohot nalaho pasonggopon harajaon na di tonga-tonga ni Portibion. Jala laos mabuan holong ni rohana di tonga-tonga ni Portibion. Ala dang tarida de batata songon daging, songon hajol maon, alay tarida maibana sian huaso, dohot gogona, dohot pabahenanna, sian tonga-tonga ni pamatang na imahuriai. Digwari do Jesus gabi ulu ni huria, jala hita maruas ni huria na gabi pamatang na. Berarti hita do na gabi tangan na, hita do na gabi patna, hita do nalaho mangulahon aha na dipikiri tuhatay. Hita do nalaho pasauton mangulahon aha na dirancang. Aha na dipature-ture debata Jehovah asa songgop tutongan ni Portibion. Jadi mulut taida didokon Allah berkenan kepada pertobatan orang fasik. Dihalomoho Jehovah do hamumulak ni parjahati. Napos do roha jala say sihol roha, anggo halak ruas ni huria rawamangud dangadong parjahat ate. Dangadong iso nakapargabus, dangadong iso nakaparselingkuh, dangadong iso siulahod dosa, alay sudi akan na mga rajumi hata ni debatana maon. Apalagi akaparminggu jam 10 akan na matua. Dangita he? Amin.
Alani na ing taidama hata ni debata nalaho namanod dangi hita. Nalaho siulahonot ta ditonga-tonga ni Portibion. Songon na pinilit ni debata hita. Na parjolo ima dipilit jala di palua debatado ho. Gabi parhal, gabi parjaga. Dalan patudu holong ni rohana. Idonay ko si Rajumata na parjolo. Tarlumobi di hamuna amanami inanami calon situa. Molo di dok, di pajongjong debata, si Hezekiel gabi parjaga. Na marlapatan may di situasi ni huta, di situasi ni kerajaan. Bangso na mangadopi parporangan, manang na mangadopi musuh. Berarti parhal, manang parjaga, watchman, jongjong may iba na magjaga, jongjong may iba na mangida, di naro muso, asa moloro muso pitor di palu iba na masarune, di palu iba na mabuwa-buwa, nalahomadot tu pangisi ni hutai, asa jamot na sida, asa rade na sida mangalo muso, jala asa laho manadiba na laho menyelamatkan diri. Manang deba ulaw ni parhal, nagabi parhalado, manang parjaga, imanalaho mamata-matai, mangida aka pangisi ni hutai, asaunang niyan mangulahon na sugabiak, mangulahon aka nasosuman, mangulahon dosa, di nalaho gabi hasusaan, dakolat tu dirina, alay tu saluhut ma pangisi ni hutai, manang pangisi ni harajaw ni saluhutna. Amanginang dihita saluhutna ruas ni Huria. Hita di zaman modern, di hamajuon ni zaman na markendaraan na mahita mololao tuganup aka pardalanatta. Molo di sada pardalanammu, di idaho masada mobil na hagoran. Ahado naroturoham. Molo di pardalanan mi, di tongad dalani adong mamobil na tarbakar, ahado roturoham. Radi ba madok, asinay rohate, o yamang sayang imobili puang. Sanga doon ang mga ka na ibagasi, ibayad do asuransina. Napadua horradi ba madok, padaw, tancap gasi, papinggir, unang pajonok-jonok, sutung dohot tita, masurbo. Manang nadi ba madok, diak kahamajon ni zamanon, wih, bukti nyata ini, bye-bye, Pangulo happy mi, gobar-gobar, video, bye, video, asa adongan non barang bukti. Baru dohonon ni nadi ba ma, guys, kasihan sekali, di jalan ke Rawamangun ada yang terbakar, dukoni salpuma, manang ada dohononmu, sodoho, turut doho, urupan mudo, teleponom mudo, pemadam kebakaran, manang manutun lo manutut dalam mudoho. Outsura dongamu na dibagasak kagorani, bohado dohonommu. Outsura di pardalanan ningolum, di bagasan hagor, di bagasan gornidosa, dongamu di bolutco, ahado narotu roham. Dohonom mudo pasobwisi, urusan na mayunang urusing ulo ni halak. Manak salpuhonom mudo lo isi, lo itaw na tong, nabinahen na dewi. Manang molodi dahodo ngamu tarsor tarsuladit di bagasad dosa. Beringjo amat tasyaha. Buah hapemi, video na sa tapatuduan non. Ido dohonota, dia ma nalaho siulahonota, molo di bagasan hadosaon, manang dohonota ma ama biya riba, sotuksogoan no rohana tuiba, pasob bumaisi. Outsugari ma na di bagasan gor manang gabbolisop ni dosai, na tarsulad di tidong at sajabum. Ahado di dok roham bahenon ni jolma. Uju di bereng. Outsugari
yanak komu na mardosai, na matutung di dosai, na digabol lisop ni dosai di berekalak, ahado pakirimammu, bahenon manang dohonon ni halak, tuna hinaholongan mi na mardosai. Amang inang hita saluhut na ruas ni Huria, molo dipilit debata hita gabe ruas ni Huria, molo di lehot tu hita diuduti hosa hanguluan, jala ima idaot tagabesada parbue ni holong ni roha ni debata. Alat matcay takasdo tatad da dirita isebe. Naboy do hita tama suman idaon ni halak molo di sihapataran. Naboy do hita denggan mabain pencitraan di aka media sosial ta. Di paradatatta gabi raja hita amat tasoripada dohot inata raja. Alai ise mapaboto-boto nabuni di bagas jabutta. Ise manapaboto-boto aha di nabuni taulahon. Tapi kiri dohot tahatahon. Debata di boto doi. Alani dohonot tama di bagasan sasudinai. Tongdo dihaholongi debata hita. Jalalobi siya ninay pakyon ni debata hita. Dinalaho pauba portibion. Asa unang mangolo di bagasan hajahaton. Jala akaparjahati unang mate di bagasan hajahaton na. Gabi parjaga di partikiat cisaunari. Na marlapatan menjadi penyambung lidah Tuhan. Memang konsekuensi na macetakas do di dokon. Molo mate ibana tanggung jawab pribadi na may molo nga dipicang. Molo nga dipaingot. Alay molo dang dipaingot akaruas ni Huria. Aka na maboto na dinggan na sitong. Berarti gabe tuhitama di pasunggulhon manang tuhitama di sukun tuhata pertanggungjawaban na. Jadi nangidota sada holong ni roha do molo sayadong ro tungoluta dohot tu nahumaliak kita sayadong suara panugunuguon. Lausido sa jojot tadokon. Matua dipicang natoras doa kayanakon na hinaholongan na. Ido tahe? Matua dipicang Jahoba do akka bawa na hinaholongan na. Ido didokon. Jadi rajumat tamay holong ni roha ni debata molo saimian hatana marhite panugunuguon ng molorope picang-picang tungoluta. Unang pitor tatudali, manang pitor marsak, manang pitor tahagigihon, tahasogohon, moloro picang-picang. Napaduahon na taparsiajari ima, parjaga pinajongjong ni debata, hata ni debata do nagabi podang na. Nehemia opa ayat 7 madok buti. Jadi hupajongjok kami mahalak situan na toro mangihuton pertubuan bahe parjaga diinganan akan narumodop. Dipudi ni pariki huhut patiop-tiop podang, hujur dohot sior. Mulo na jolo marporang nasida, podang na ima bosi, podang na alat senjata na ima podang hujur dohot sior nalaho pamatehon. Alay molo podang niyak na porsea ima hatani debata. Jala hatani debata hadang nalaho pamatehon, nalaho panguluhod do. Ido asa molo tadok hatani debata tudongata. Manang tapasahat akahata singot-singot tudongata manang moloro tuhita. Rajumat tamay dang nalaho pamatehon. Alay rajumat tamay tong nalaho panguluhon, dang nalaho manguhumi, dang nalaho menghakimi, dang nalaho madok kita na sumitong, alay na yung madok tu ibana, beta rap mangulu mahita mulak. Jala idaw tamat say takas, di parnguluono memang sisogo do sidok na toho. Jala mabiyar do jol magabi sisogo, apa sobu mesi daripada suguan norohana. Unakot tu halak. Akan na tua-tua penuaing ngayorom madok hata tu geleng. Dang itahiyak kainang ato ema daripada ngasay hudosian na jolo daripada marungutungut yan non manebes. Lawi sa jabonan non
igas-gasima motor rado mobil lalau karijo, sutung celaka toy mahupasima. Dang itah ya kainang, mabiya riban non gabi sutung gumogo suarana tuiba. Dang itah ya kainang, mabiar madok hata tu paromenna ba daong, sutung gabi susan non, pinasima. Mabiar madok hata tu yanakon, dangi sisugo tutu. Alayodo na naingi ko si daota, sada etika na matsay denggad diajar hotuhita na kaning siyan Matiusi, molo adong nasala unak paila di jolo ni loloan, jo pa dua-dua, do tuibana do labok, ay songon na songonok kwida. Parjolo marpanukun manakasi, dang pitor manguhumi manang huida doho nakanik songonon, huida doho songonon, bereng masongonon, daong alay slabo jo sukunon padua-dua. Inang, nakanik songonok kuida, ayah hatahe namasa. Asa buhi gabi tarjalo ni roha, jalan na paduahon idokom mabuti, molohatan ni debata songon podang si dua babadui, namarlapatan molo ditiop na maniop podangi, sada babani podangi tu jolo, sada tu pudi, namadok molo ni hatahon hatai, napaingotot dirina jalan napaingoton namadokdo, dang boy holatusan mata ni podangi, alay molo dirajumi halak na yung pasahaton, hata si paingot tudongan na, rajuman na matong napaingoton dirina may. Dia kanaposo dohonon nama self-correction. Asa unang gabi tu halak malomad dokon, hape dirina dang jumolo di kaca. Law sani matarida akahatangon ni haporseaon, asarap mangulo di bagasan haporseaon, dang gabi madabutudo sa hita. Hata nito hata galatyaon no mayasada, aliak kadongan mulutung tarsomong jol mamardosa, hamu akanong taruli di toddi ma, pature-tureho ni bana, marhite-hite toddi nalabok, alay matahod dirim, sutung dohot to tarujun. Takas do didok dising, molo tadok tudongat tatutu, taingo ma, podakta, sinjatata, mangalo akasubian ni hajahaton, hubian ni sibolisi, ima hata ni debata. Lau sido ngolu ni ruas ni huria, say korajuman na do na marojahan tu hata ni debata do ngoluna. Asa say boy hita halak na marbisuk, unang gabi halak na malomak katay, alay adong deba songoni, nabisuk sosukunon, naoto so hajaran, alago ni hata-hatana, alay dang adong sitiruon. Namaloan ang gumamuteni, namaloan ang gumakatay, alay nang gusada, tukso adong do hatanay na buy sitiopon, alatong dang dihanguluhon. Si Galataw magwaryon. Sude diboto. Alani buado akan po aka ruas ni huria, akan namatua, asatang dihatuaon, hot dihatuaon, pangalapan ni poda pangalapan ni pangajarion, mulo na po so pangalapan ni gogo, berarti na hot may bana dihata ni debata, dang ala ni umur ali aka manginang, boloboy niyan sa urdo ma, lamu matua, lamugok uban, lamugok manang hata ni debata gabi habisuhon na. Asa maripola akahatana, marhuaso margugo hatana, aladang hatana sa diri do pikiran na nanayang pasahaton na, alay tung hata ni debata na marsahala. Takas do didok, molo naing katidakon muna, dak kamu na makatidakon, tod di na dibagasak kamuing. Ay tod di hasitong at do dilehot tuhita. Dang tod di hatahuton, di pardalanan ni nguluta. Napadua na mangihu muse, molo tapaingot dongata di pardalanan ni nguluta, paiingot ma, napalua dirim do hodisi. Matsay takas di dok, molo di paingot to na sida, malua manasida, alay molo mate na sida di bagasad dosana, malua dirim, molo di paingot to, malua maho, mate na sida, alay molo dang di paingot to, tunggu aku do siya ko tanggung jawab. Matsay takas do,
didok hata nito hata molo adong diaka nahumurang dilabukta asa say taparrohahon dang tutuk mata hita ay sukunon nito hata do marsugo tu hita bapoang apala dibereko malas di pasobuho. Laos na mangihu muse dala paluaho diri mai ima molo tapaingot mulai siyan na met akan naposo akadadanak jala na palua diri mahita disi mabahen na dinggan mulo tapaingot akan na humaliakta gabi dinggan mabagasta dinggan hutatta dinggan huriatta mulo pola tapasobu-sobu dosa tapasobu-sobu isarana di huriat taon akapardosa di rawa mangunon dohonon ni jol mama unang laho tu rawa mangun ayak kago pardosa disi manang dohonon ni jol mama buti taida majo misalna di pardalanan ningol ni aka namasa sotung laho tu terminal rawa mangun aka panyamu nisi sotung laho tu terminal tu pasar Senen hati-hati aka panamu nisi berarti molo tapaingot gabi yas mahutata gabi dang sehat taon ni jol mahita manang manginona doi marsugot tuaka ngoluta mulo dilabukta hatabata madok mulo mangoba jolma somal do birsa gabo tu bohini iba mulo dilabungi pardosa mulo dilabungi dak mo pardosa dilabungi parjahat iba sayulo do hona-hona tu iba mulo di lingkungan niba circle niba akaholan perbada dohonon ni jolma do perbada di aido tong akadong-adongan na mulo di lingkungan ni aka nasosumani ba di lingkungan ni aka parjuji ba dohonon na do ay parjuji di adong-adongan na pegido jadi alani gabi mulo tapaingot malua mahita siya ni gabi denggan ma jaladang sa ihataon ni jolma be say hona-hona tu hita na mangihut idaot tamatoktong nang dipardalanan ningoluta asa ikon paingotota aka namardosai sudi aka namarsalai mulo tutu si tutu hita dongan mulo si tutu holong rohata tunatadok dongatai tarajumi ma dipardalanan ningolutaon si soli-soli do namarputar do parngoluonon matcay gogo si tutudo subian ni si bolis na laho mga gojolma. Di sada partikian naolo do hita gali bohape gogotta jala di hagaliot tay naolo do hita madabu tu dosa. Jadi isi do paingotok kita do manugo do manangyakon do nga dilabong. Mulo taraju misonari tado tu dirita daong nagugo doaw partangiang doaw. Torucoma alay ingo mangulut taon. Ada masa-masa di mana kita diuji dan dicoba dan jatuh ke dalam dosa. Dosa nasadaon, boy do taorom dirita. Di nasadaon, boy ta jaga dirita. Alayang go tu nasadaon, dang taroropita, madabu hita. Olo do akanatoras diuji idealisme na ujuro tungoluna tu parianak kononna. Mudur. Toy ma buabaenon nga masa. Alani molo didok roham dongan na tutu si tutu doho tu dongan mi paingo iba na dihasalanna. Unang doholan dongan mekkel. Alo mesi ano tsugo rohana tu iba. Apa sobu mesi ano molo nidok tu iba nagabi sugo rohana tu iba dang didongani iba. Dang nyajak be iba no kongres. Kung ko tak beres-beres. Dang diajak be iban no lau tu pesta. Sutuk subuhi iba manupak tu mobil lay. Molo dirajumi hodoho dirim dongan na satia. Tu dongan na dilabung mi paingot iba na di aurangan nai. Asarak marlas ni roha mu tu jolo. Jalan na mangihut. Molo dipataru hita. Di bagasan ngolutta. Marhiti-hiti hata ni debata na dipasahat tu si Hesekiel. Na manugu-nugu hita may tuhamu baon ni roha. Asa tutu si tutu. Na maboto hamu baon ni roha hita. Si pata di pardalanan ni ngolutta di ari partikian na parpudion. Siya dongad do. Si pata olo rucur. Jalala lapita.
Laos ida majol manuaing na masibuan leheng na, masibuan lomona, na panengel-nengel pinggol na, gabi pijom tuaka panugunuguon. Sotong gabi lomos manang sotong gabi neang rohata di siya liya kamanga kainang. Sotong gabi songon sikain hita na madok uju di jow tuhata. Ali kain di dia doang gim. Dungi dokot sikain ma. Ay naaw na laho parorot anggiki. Daku botoing. Apakah aku menjadi penjaga adikku? Mulut Aida di buku Kejadian 4 ayat 10. Didok sikain takat situtu herana mangas ta ibana tu debata. Herana menantang ibana tu debata. Idokon ibana ho shomer ahi anohi. Mulai dokon anohi namar lapatan tu debata maun nian. Kata anohi ima Yahweh. Ay sarupa do tiki do Jehovah. Ahu do Jehovah ninna. Ipake Jehovah di si. Dohot dengarkanlah aku. Perkataanku ninna Jehovah. Idok debatado anohi di si. Ipake sikai maon. Ahi anohi inna ibana. Gabi au debata nama jaga jol maon. Si pata olo do rotu rohatta songoni. Ay buasa di paluas debata jol maon mardosa. Jala gabi au ma debata na laho mga radoti sudia sa unang mardosa. Menantang do si kain. Mulo songoni rohatta na yung madok. Lo madisi. So tunok sarupa do hita do si kain. Na menantang Jehovah. Ali akado nga parhalado. Au disukod debata tamatuhita ay di dia do ruas na hupa sa hati. Ali akaparhalado. Hamalusta. Sibu kau Tuhan goda kian ulok kunuaing. Gok akan namasa di kator doho di pardalanan. Ale akasuduk na tumua akamanginang. Ale opung. Mulai do debata tuhamu. Ay tu dia do geleng na hupa lumehoni. Tu dia do pahopu na lumeh na hupa lumehoni. Dohonot tama alu isinga matuaw ngalu jaaw. Pasob buma di sisi wadalan nabi mangay botoi. Nadinggad doho narwa. Ido doho nota, au sugari ma disukun ay lo madisi. Nga sarupa behita hape, tuak kahala na masibuan leheng nai. Nga sarupa be tuak na masibuan rohana, egoisme, dangadong be holong na mangulu. Memang dia kapardalanan ni ngulu nuaeng, olo do buti. Dak suguro haku tuho, alay dak kolong. Disido. Yang penting, jangan kau senggol aku, ya kau pun tak ku senggol labang. Jalanilah hidup masing-masing. Urus-urusanmu, ku urus urusanku. Gak usah kau campuri urusanku. Aku tidak membencimu, aku pun tidak mengasihimu. Dan ada ku parwahok ko. Atong di dia mana nang dohonota molotadok di bagasan parsaorata di ruas ni Huria. Kau saudaraku, kau saudariku, tidak ada yang dapat memisahkan kita. Molo dohonota saudara, dohonota masahabat, atong berarti dang palwasota songoni. Mago diaka haagoan ni diaka pardalanan ni dosaon. Alani dohonota ma di bagasat dirita. Songojol mana porsea hita tarlumobi diaka ruas na tumua. Molo didok sa halinari di Ibrani di Biddu 5. Molo siyan umur niyan diaka pardalanan ni haporseaon. Ngara aka pangajari niya kamu. Nga aka panugunugo niya kamu. Dang besitogutoguon. Alani law sulik kita tamadirita dihita saluhu na ruas ni Huria. Macay geo dope molo sa ilalap pita bergumul tu dirita. Macay sukut-sukut dope roha. Molo say bergumul hita holat tu dirita do tu dosata. Dalam tu surgo mania pardalanan. Ala sudehi hita na pungudison akaruas na matua. Jala kapelayad do hita na rodison. Molo dison akaparede. Parkor gabungan, akapelayan Tuhan masih bergumul tentang dirinya, tentang dosa-dosanya, tentang akar-akar pahitnya di dalam dirinya. Basa di hari behita manangnya kok kalak. Atong manai ma,
Dang beholan nalaho paingot-ingot manarihot dirita be. Laos panaikon akahatangon ni dirita manamadok. Dihatangon ni haporseaon Roma tu rohatta. Roma sihol ni roha. Naing tuguoku halakana kapardosaan. Aka na somanada di Yesusi. Anggo say hola dirita do tapaida-ida. Dang adong rohata do pikirata. Dinalaho mabuan Jesus tu halak na somanada ibana. Jalamanada mabuan halak na somanada Jesus tu ibana. Dohonot tama tu dirita. Songor ruas na mangolu. Balgado hape tanggung jawab pu di bagas di adopan ni debata. Jumolo maparhalaw di bagasar rumah tanggakku. Jumolo maparhal parjaga au di bagasa keluargaku. Parhal jala parjaga maau di ngolu ni akayanakokku. Jala parhal di dia au di paloas de batamu laulaon. Na di kator, na di partiga-tigaan, na di parsikolaan. Ulaoku hape nagabe saksi. Ulaoku hape nalaho penyambung lidah Allah. Nalaho pasahaton huaso hamuliaon ni debata. Penjaga saudaraku. Ikor rajumat tamay tu dirita. Laos di jama saunari akamanginang rajumat tama sada parmahanion jala pajagao do dia kasudu na oposo. Molo say taajar hol lapatan niya kapartuturo do paradatoni. Uli si tutudo di paloas de bata bangso bataki balga gomos denggad diada na hot diaturan na di pasu-pasu tu hatta paradatoni tajar honi asa gabi di boto siya ni nang marpangalaho menghormati halak na asing. Isedo si hormatan na. Bohado mardongat tubuh. Bohado martulang. Bohado maropung. Bohado maramong. Unang say lalap hita. Lo jadu hita kaya manginang. Nalaho mga jari akayanak ko na sa pistar. Tagarari do akawang les. Tagarari do tusat-tusona sa pistar matematika. Pistar bahasa Inggris. Pistar markomputer. Alay lupa hita mga jarhon asa pistari ba na marroha marado po jolma. Si patagabiolo do timbul egoisme dia kadaddanaki. Dadana menek do pe di pajarhon akan atoras na asa gabi halak nagijang marroha jaladang pede muludang memakai barang-barang narga. Termakan oleh brand. Teka do pegeleng ngay bae memakai songon at songonon. Molodang ipake songon idang pede beibana. Si pata di natoras na idokon. Ini ya na nanti bekalmu. Jangan dipegang temanmu. Ini hanya untukmu makan. Tidak ada untuk orang lain. Nanti jangan kau rusuh-rusi temanmu. Biarin di situ. Fokus kau sama bacaanmu, sama pelajaranmu. Malo matong ibana dia kapar siajaran nai. Alay dang malo ibana marroha. Dang adong empatina. Boy masaha nang dia kapar karejuan na. Lupa may bana tudongan na. Bana piting saha tau tu karejoku. Dapo tanaw di gajiku. Ujung tiki di paingo na toras na. Ayo ke gereja manang didokon simpan dikit-dikit ya. Biar ada masa depanmu. Itor tabo matong dia lusi. Kok repot mama mengatur gajiku. Aku yang kerja. Rekeningku rekening. Kok kau yang mengatur. Aladang adong empati be. Ditanopon. Alani tajari mauna kolalo jahita mangajari namar matematika. Alay lo jamatok kita na mangajar hon taringot tu hubungan kemanusiaan. Taringot tu holong ni roha. Unak say tabading-badikon. Unang say tabain bersaing-saing. Alay tadokma. Bereng dongam muda. Iduan no dongammu manuguho. Iduan no dongammu hasea. Ido dongammu sukses. Lau sido aka tuhita na toras. Unang pajingjikku. Manang murah-murah hita muruk. Songonak ka na binain ni media nuaing. Moloy picang jol magelekta. Tada holong ni roha dui. Unang alay picang jol magelekta itor takatapel. Unang moloy picang jol maditegur jol magelekta. Pitor hita daratinggion. Itor iseho. Hupapid da siya ni. Dakore pa na jumago. Unak pitor songoni. Aido sogo gabebesan.
Ido sogo gabe todong. Ido kan? Dang mungkin sudah parawa manguno besan na gabe para Amerika. Dak tarhonay. Odo na dilabung odangi. Atong molot sa itajamoto ni bagabe geleng di haduan. Martodong do hita haduan. Alani say rap majamoto kita dia kapar gelengot tadi parsaurat ta sudi. Molot abereng nang geleng ihalak tangga may gelek kudon. Masa depan nami don. Ati todokom marsugot hupaingo don. Unang tapa pipit manang tapa pijom-pijom. Asa unang ditunggu de batahita. Marsugot saha mahita tututuban wagijang. Ido borukku doho anakku doho. Hutada doho sian najolo burju doho. Soi nama pertangyanganmu. Labo doroham makatai. Alai sada puang. Ilabungmu mago dang dipaingot to. Atong toy majuda. Tuho do tunggu ku hosani. Mula majuho. Inna matuhita. Jadi akamanginang dingolutta hahipasotta di partod diotta rosuma hatani debata jala rosuma hita nalaho masih jagaan asaunang diagodosa hita sude. Amin martangyak kita. Ali Tuhan debata dang nadau hosiak kami. Turoha nami be dilehoko roham. Tutod dinami be dilehoko todim. Jaladang nadau be hatami siak kami. Di pamangan nami do hatami. Akahalak na porsea. Idonong di hatahoko. Atong urupi jala ajari mahami makanguluhoni. Tarlumobi di pardalanan ni portibion nuaing. Naung lamu egois. Holan na mamikir hod diri na marsada-sada. Mauliate mabolo di papunguhodo pehami di parmingguan na pinarbadiamon. Gabe ruas ni hurian na sada. Sada di songon pamatang ni Kristus. Sada di tangiang. Sada di pamujion. Sada di pakirimon. Sada nang di pabahenan. Saya jara-jari mahami tahe marpakilalahon. Marpangauhon. Dongan na dilabung nami diri nami doi. Dongan na dilabung nami dongan nong tinobus ni Kristus doi. Jala ido dipake debata dinalaho padimud-dimun ngolu nami. Lausongoni na kami dipake debata padimud-dimun ngolu ni dongan nami. Didok tahe bertumbuh dan berakar. Songon urak ni hau nalaho mangalului si panganon na. Torus manorusi ibana tutanoi. Laos mangirbang do urati. Dinalaho majaga na humaliak sa unang rucur. Unang longsor. Laos songoni mahami tahe marura di bagasan huriamon. Nalaho goham mo mahami. Lehonom mo hami mangan di partodion nami. Laos dinamarurat tami. Mangirbang dinalaho majaga huria nami. Huriamon. Majaga akadongan na porseai. Marhite-hite na paingoto di bagasa kalabohon ni roha. Ajar-ajari hami toktong asaw nakkolan habisuho do hamalon ni portibion. Alay molo si hol roha namin na yung paluaho na kadungan nami siya dosa. Say jumolo mahu parsijatay hami diri nami. Dohot hatam na di buku na badiyay. Alapos do roha nami. Hatami hata na marhuaso. Hatami gok do disi aka hanguluan. Jala gok do disi aka nadinggan. Alani say huanguluhok kami may tarlumo biak kasudu na tumua tahe. Boy masitiruot toktong. Nasay toktong manguhal di hatam na di buku na badiyay. Nasa gabi boy say tiruon niya ka yanakon ng akapahopo. Sayu nang adong dihami halangguson ni roha. Unang adong dihami roha na pasobu-sobu na madok mabiyar manang madok sotong solas rohana. Alay sayu biar marohanami sotong suhubahe kami las rohani debata di pardalanan ni ngolu nami. Sayu marga matahe hurajumi hami songor ruas ni huria hami nalaho palacor rohani debata daripada hola palacor rohani kajolma.
Alahuboto hami pardagingonon, guk doaka si palecem, guk doaka nasodinggan, holan akka hadagingon, murah marbali doang goaka hajol mau di pardagingonon, satokin alo, satokid dongan, alay moloho, satia doho rap dohot hami. Lausongoni manang satia mahuali amang, na madongannya karuas ni huriam na dibagasan pardangolan, na ditinggalhon niya kaholongan na sida, tininggalhon ni natorasna, tininggalhon ni dongat sa jabuna, sayho matoktong na mga lehod di nasida pangurupiyon, todim, todi porbadia, todi nalaho mga lehod di nasida, nalaho mabahelas ni roha, todi pangapuli asa tarapul manasida, nang dia kanagali dia kaparsahitoni, sayho mamapargugui roha nasida, parosu parsaurad dia katongatongan ni keluarga nasida, asa molo gali pamatang, dang gabi gali pakirimon, alay margugu manasida, las rohana, tabagajang ni umurna, molo saya dong aka parsauran nauli dia ka keluarga. Mauliate madiho, di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami, martangya kami tuho. Amin. Tauduti mamarede, laos papungu pelean bukwede nomor 512. Jalani Jesus nanodohotlah, tahi holong ni rohana di pasal, namura luhut di banton dinai, dung di sesa utang ni dosa tai, anggi rohamu sude, tarahul madongat nabe, hanggi danang jonok be, haratu joro nadonganmu sude. Tumalonang bijabung matanai, di pakliho senjatani, hidup habis sekarang nasumurungi, tukang dobu nasudi namanoni, rohamu sudi, karahon madongatari, donganmu suling. Taon lingita po'y naliluri, asalang da melua talang ture, itaholongi madongat tabe, hanggi rohamu sude, taron madongat tabe, rohani dan mengujud
lolos dirohani angko bulat tutuhaku dongani rata puji Tuhan na Yesusi alangkah kepusinan tusukoi Akiru amun suri Arahon madong mangari Aki Danang jonopi Oratu jolon adong manusuri Tatangyakon ma peleata Ali debata amanami na di Banua Gijang. Podo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Pupasahat hami masyan na nilehon mi tu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutsus di jolom. Paso-paso may jalaramo ti asa huparhasya kami pelianon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali aman namin na di Banua Gijang, say pinarbadia maguharmo, say Roma harajaon mo, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sa darion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak maho jala-jalo ma pasu-pasu na siya Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala di pasaorhon madamena tu todim. Ama nami ina nami saluhut na hitarwas ni Huria na marminggu di jam 10 suang-suang ni namang ihutan parmingguan live streaming atas nama parhubas di minggu di Huriata pasahatot tuhita selamat hari Minggu Tuhan Yesus memberkati. Horas laus hujau hamima calon situa jongjong di jolon asa di jalang ruas.
Rahon matuhani unang podang sidalion ingo jepe